Talofa lenei aso lulu Samoa o le lona Talofa lava i lenei foi aso lulu Samoa o le lona 22 o aso o le masina o Aperila ae o tala lau Leitio Polenisia. O le itumalo mulimuli lea na faamatuu i ai le latou $1.8 miliona tala o le poloketi atinae a itumalo, le itumalo Faasaleleaga 2, ua oo mai tala fiafia ua faamaea ai i le vaiaso nei le tufatufaina o le latou tai $150 o le polokalame a tamaiti aoga, po o le fesoasoani lea i matua i le tapenaga o aoga a le fanau ma faasopolia ai tagatanuu uma o lo tatou atunuu. O le tufatufaga lea na amata i le aso Lua mo Faasaleleaga 2 o le vaiaso talu ai. O le tufatufaga a Faasaleleaga 2 na amata i le aso Lua o le vaiaso ua tuanai i le afioaga o Safua, Aso Lulu o Lalomalava ma Vaisaulu, o le Aso Tofi o Vaiafai, Aso Faraile o Iva, Aso Toonai ma le Aso Gafua o le vaiaso nei o Salelavalu. O le Aso Faraile o le vaiaso lenei e tufa ai i tagata lesitala o le itumalo o lo o alaala i Upolu nei i le maota o le Toa Salamasina Hall i Sogi. Ma matauina ai nei, o le ai lea o le masii mai o le itumalo talu ai nei e faia le osiosiga ma taitai o le Malo. Ma ua faailoa foi le agaga faafetai o le Afioga i le Taitaifono ina ua tatou fesiligia i lea laasaga ua oo i ai lona itumalo. Saunoa le Sugamagele Sekati e faafetaia le Malo ma ona taitai ae sili ona viia le Atua Soifua i lona filemu ma ia faafetaia ai foi le faatuatuaga a lona itumalo ua toe avatu ai le Taitaifono o le Fono Faavae e na te faaauau mo le nofoaiga o i ai nei ma talitalia ai le latou $2 miliona i le taimi e pasia ai le Tala o le Tupe Faasoa 2026/2027 ia Iuni o le tausaga nei. E faamaea ai le aso le polokalame 3 aso o faia e le Toomaga mo e Puapuagatia i afioaga o Sapoe ma Utulaelae. O le faagasologa lava lea i le uma ane o isi afioaga o le itumalo Falealili i le vaiaso talu ai, lea sa fai i Salani mo le 3 foi aso. Ua oo atu le faasoa faalauiloa ia Sapoe ma Utulaelae e ala i faatalanoaga ma sui o nuu ae o taitai vaega taua o lo o aafia ai aiga ma faasoa fofo ni faafitauli o aafia ai. O le isi itu taua lea ua matauina i le faalauiloa lenei, o le toalaiti o tagata faigaluega e agai mai i Apia, ae o le tele lava e leai ni galuega o lo o nonofo pea i nuu. Ma o se tasi lena o itu taua e alagatatau ai fesoasoani e faamalosiau i afioaga ae o avanoa e tufa atu mo au aiga ma le soifua manuia faaauau. Saunoa ai le faafeagaiga o le Ekalesia Metotisi i le taua o lona ia foi sao faafaifeau i le nuu, e pei o le fesoasoani atu i le taitaiga, faufautua ma le itu faaleagaga mo aiga, ma ia faasoa atu foi i le toomaga i itu e manaomia ai loa fesoasoani. O fesoasoani ia a aulotu mai nuu o lo o maua ai e le SVSG le lototele ma le galulue faatasi ai faasagatau i luitau o feagai ai ma nuu i tua, ma saga faaauau ai pea le galulue fai faatasi ia maua e Samoa se atunuu saogalemu, malosi ma le mauaa. Ua tapena ai le vaega o taaloga Siuamea Mamafa mo ana taligamalo tele amata atu i le faaiuga o le vaiaso, 25 o Aperila i le aso 1 o Me. O taaloga a le IPFC Universal Weightlifting Cup 2026, o lenei taaloga tele faale-va o Malo ua faia mai i Samoa i le faletaalo i Tuanaimato. Ua faamauina e oo atu i le 70 atunuu o le lalolagi e malaga mai o latou au, ae o tagata taaalo e oo atu i le 500 e ese mai le au ofisa e 200. O au taaalo mai atunuu e pei o Ausetalia, Niu Sila, Fiti, PNG, ma isi motu o le Pasefika ae o au masii mai le atu Asia, Eulopa ma Amelika. O le a tumutumu ai le malae taalo i Faleata i le faaiuga o le vaiaso ma le amataga o le vaiaso fou mo siiga auamea mamafa, The Universal Weightlifting Cup 2026. E le faigofie le toe faasagatau o se tamaitai talavou, o se afafine ae o se pele i lona aiga i le taimi e valaau ai i le faamasinoga i Mulinuu. O laasaga lava na ma le sulufai atu i le Tulafono o lo o puipuia ai fanau sauaina a Samoa. E pei ona lagona ai le talosaga a le Faalapotopotoga a le SVSG Samoa Victim Support Group i le vaiaso nei. a o faatali ai le afafine i le taimi e faamasinoina ai lana mataupu faaletulafono i le masina fou. Ma ua amata ai foi ona molimauina e le Pulega o le Toomaga mo e Puapuagatia le mamafa o le avega o tauave e le afafine lea ua tapena mo lana mataupu. Ua vaaia popolega mo lona aiga ae o le toe fesiligia lava e ia o ia lava po o sao lana faaiuga o le a fai. Ma o se tasi foi lea o talosaga molia pea a le SVSG ae o aapa mai foi i le atunuu e manatua atu nei fanau i talosaga molia. Talu o le taimi sili lenei ona mafatia mo le afafine, ae o le talosia ai foi o le faia o se faasologa amiotonu o le mataupu e maua ai e ia le filemu ma lagona o le saogalemu ae o le amanaia i lona siosiomaga le agai i luma. O le Toomaga mo e Puapuagatia po o le Samoa Victim Support Group e le o le taimi muamua lea o ia ituaiga o mataupu. E i ai tamā, e i ai matua moni o tauaiga sa o latou faia sauaga matagā i fanau teine, ua toe faafalepuipuia lava e a latou lava fanau ina ua faamaonia molimau e le faamasinoga. Ma talosia ai foi le mataupu tau faamasinoga a le afafine ae o isi fanau o i le Campus of Hope a le SVSG o faatali taualumaga o latou mataupu faaletulafono. Tala o lenei itula mai lau Leitio Polinisia, manuia taualumaga o lenei aso Lulu.